Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибит. Маҥнай кылгастык сүрүн сорук бүгүн биэрбиттэр. Ил Дархан Айсен Николаев бүгүн Үөһээ Бүлүү улууһугар үлэлиир. Бүлүү улууһугар баан картатынан түөкүннээһин элбээн, полиция сотрудниктара нэһилиэнньэҕэ сэрэхтээх буолууга үөрэтэр үлэни күүһүрдэллэр. Анемподист Сафронов уонна худуоһунньук Иван Попов олохторун айар үлэлэрин чинчийэр экспедиция тэриллиэҕэ. Ааспыт сууккаҕа Саха сиригэр 81 киһи коронавирустаата. Бу туһунан республикатааҕы суһал штаб иһитиннэрэр. Ордук элбэх киһи уруккутун курдук Дьокуускайга ыарыйда 34, онтон улуустары ылан көрөбүт буоллахха Мирнэй оройуонугар 14, Томпоҕо 12, Нерюнгрига уонна Алдаҥҥа биэстии киһи ыалдьыбытын анализ түмүгэ бигэргэттэ. Ленскэй оройуонугар үс, Өймөкөөҥҥө икки, Аллайыаха, Дьааҥы, Бүлүү, Нам, Аллараа Халыма, Хаҥалас улуустарыгар биирдии киһи коронавирустаата. Ил Дархан бүгүн Үөһээ Бүлүүгэ үлэлиир улуус киинигэр аэропорты Северавиа компания саҥа дьиэтин үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйыы сиэригэр-туомугар сырытта. Итини тэҥэ Айсен Николаев киин балыыһаҕа саҥа рентген компьютернай томография кабинетын көрдө-иһиттэ. Манан таһынан Харыйалаахха тутуллан бүппүт спортивнай сааланы арыйыыга уонна киин библиотека «Подари книгу с любовью» аахсыйатыгар кыттыаҕа. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Араҥас нэһилиэгэр 2019 сылтан гаастааһын үлэтэ икки түһүмэҕинэн ыытыллыбыта. Бастакы түһүмэххэ бөһүөлэк киин хочуолунайын гаас оттукка холбообут эбит буоллахтарына, иккис түһүмэххэ чааһынай ыалы күөх төлөҥҥө холбоон саҕалаабыттара. Ааспыт сыл түмүгүнэн Таракка уопсайа биоһонүс ыал гааска холбонон быйылгы кыстыгы этэҥҥэ туораан эрэр. Араҥас нэһилиэгин дьаһалтатын землеустроителинэн үлэлиир икки оҕолоох эдэр ийэ Лилия Коркина быйыл саҥа дьиэҕэ киирэн кыстаабыт. 2016 сылтан төрүттэрин өтөхтөрүн сөргүтэн, саҥа дьиэ туттан, ааспыт сылга гаас ситимигэр холбонон, тымныы оройун этэҥҥэ аһарбыт. Аныгы олох сиэринэн дьиэтигэр благоустройство киллэттэрбитэ тыа сиригэр олох-дьаһах тупсан иһэрин көрдөрөр. Кыһыны үчүгдүк хайаатыбыт, аастыбыт, дьиэбит сылаас, тымныы ыйдарга кыратык өрүүкээбитэ. Билигин ытта халлаан халыйан төттөрү ылаас. Бэйэтэ туспа пристройда, онтуга онно котелбут турар, плитабыт турар. Абыранан тымныыларга игин таһырдьа. Ото үксүн оҕо аймахха үчүгэй эбит. Тыа сиригэр эдэр ыал олохсуйара кэрэхсэбиллээх. Бөһүөлэккэ бүгүн үгүс тутуулар ыытыллаллар, саҥа дьиэлэр дьэндэһэллэр. Тыа сирин гаастааһын программатынан өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбата быйылгы сылга Араҥас нэһилиэгэр 7 мөлүйүөнтэн тахса сууммалаах үбү көрөн олорор. Онон гаастааһын үлэтин үһүс түһүмэҕэр Таракка 26 ыал гаас оттукка холбоноро былааҥҥа турар. Ол эккирэтиһитигэр билигин Сахатранстары уонна Министерство промышленности үлэлэһэ сылдьабыт. Вот. Уонна быйылгы газ таһыҥа ол возмещение диэнинэн 31 ыал туһанна. Онно 2 миллион 667 тыһыынча көрүллүбүтүн барытын туһанныбыт. Уонна кэлэр сылгаттан улууска социальный харалта через харчы түстэр эмиэ возмещениеҕа үлэлэһэн киирэн барыахтаахпыт. Араҥас нэһилиэгин дьаһалтата 2021 сылга хаалбыт ыалы гаас оттукка холбооһун үлэтин түмүктээн, саҥа бэриллибит уһаайбалары итиэннэ тутуллан бүтэн үлэҕэ киириэхтээх эбийиэктэри гаастааһыҥҥа туһааннаах үлэни ыытыахтаах. Зоя Герасимова, Гульнара Мосова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Бу күннэргэ социальнай ситимнэринэн Ньурбатааҕы экологияны кэтээн көрүү кэмитиэтигэр бул быраабылатын кэспит дьону үҥсэн биэрэн кыыл лицензиятын ылыахха сөп диэн сурах күүскэ тарҕанна. Маныаха нэһилиэнньэ күүскэ өһүргэммитин биллэрдэ. Манан сиһилии быһаардахха, ааспыт сыл ахсынньы ыйыгар бул быраабылатыгар туспа бэрээдэк олоххо киирбитэ, Бу чэрчитинэн хас биирдии тэрээһин бааланар буолуоҕа. Ким элбэх баалы ылбыт, ол киһи туйахтаах кыылы бултуурга лицензия ылыахтаах. Бу бааллары мунньарга уопсайа 9 критерий олохтонон турар, ол иһигэр дьону аймаабыт булт сокуонун кэһии туһунан экология комитетыгар иһитиннэрии киирэр. Кормовой поле оҥорон биэриэхтэрин сөп, туспанна биоһун баал, туу сыһан биэрэллэрэ үс баал, веник оҥорон ыйыыллара сэттэ баал. Онтон туспа категория итинник киирэ киирэ сылдьаллар. Биһиэхэ атын сообщение киллэрбит дьон административнай составтаах буоллаҕына үс баал буолар. Онно туспа уголовнай состав баар буоллаҕына 20 баал. Оттон уопсай ити баалынан буллаҕына булчуттар ким элбэх бааллаах баал ылбыт, ол киһи лицензия ылыаҕа. Дойду үрдүнэн билэтэммит наука күнүн чэрчитинэн Арктикатааҕы судаарыстыбаннай университет ас-үөл индустриятын уонна оҥорон таһаарыы технологиятын кафедрата научнай үлэтин-хамнаһын сырдатта. Кафедра устудьуоннара уонна преподавателлэрэ чинчийэр үлэни икки хайысханан ыыталлар, ол иһигэр үрүҥ ас бородууксуйатын оҥорон таһаарар республика тэрилтэлэрин кытта бииргэ үлэлэһэллэр. Кинилэр сүрүн соруктара бородууксуйа арааһын элбэтии эрэ буолбакка, үрүҥ илгэни иҥэмтиэлээх, туһалаах гына оҥорон таһаарарга саҥа технологиялары толкуйдааһын буолар. Күн бүгүн университет тустаах кафедрата Саха сирин хас да тутаах тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрин кытта тэҥҥэ үлэлэһэр. Бүлүү улууһугар баан каартатынан түөкүннээһин элбээн, полиция сотрудниктара нэһилиэнньэҕэ сэрэхтээх буолууга үөрэтэр үлэни күүһүрдүлэр. Бу туһунан биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт материалыгар көрүҥ. Кэнники кэмҥэ оройуоҥҥа дьону түөкүннээһин элбээн турар, ол курдук информационнай, телекоммуникационнай технологиялар көмөлөрүнэн буруйу оҥоруу ордук тахсар. Маныаха полиция отделыгар түөкүннэртэн эмсэҕэлээбит дьон үҥсүү суруйара күннэтэ элбии турар. Основной буллана болҕомтонутун билиэн биһи мошенничество булланы чааһыгар ууран турабыт. Быһылга уже үктэнэн баран икки дьыаланы булланы көбүтүлүннэ. Ити чааһыгар болҕомтолоох булланы буларгытыгар көрдөһүөтүбүт диэн дьыала дьыалтан этиэхпин баарым уонна мэнээк смстарга, телефоннай туохтарга ити Инстаграм булланы оннук маннык розыгрыштарыгар, туохтарыгар, кредитный сфераларга булланы киирбэккитигэр диэн көрдөһүөтүбүт. Онтон түөкүннэртэн эмсэҕэлээбит Бүлүү куорат олохтооҕо кэпсииринэн, киниэхэ бу күннэргэ сотовай оператор аатынан кубулунан эрийбиттэригэр эппиэттээн, кини баанын каартатыттан бөдөҥ суумманы уордарбыт. Телефоммар МТС аатыттан эрийэн миигин албыннаан каартабыттан хаччыны устан уоран ылла. Онон букатын кимиэхэ даҕаны этимэн кэлбит смс кодун үөдэнин билбэт нүөмэргитин кытта кэпсэтимэ. Баан каартатыттан түөкүннээһин ньымалара күннэтэ уларыйа тураллар. Онуоха полиция сотрудниктара нэһилиэнньэҕэ түөкүннэртэн харыстанар ньымалары өйдөтөллөр, итиэннэ сэрэхтээх буолууга быһаарар үлэни күүһүрдэллэр. Анна Васильева, Никентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Амма улууһун Алтан нэһилиэгин олохтооҕо Евгений Ларионов социальнай контрагынан бэйэ дьыалатын тэриммит, кини Алтаннааҕы 15 нүөмэрдээх лицей эстибитигэр үлэтэ суох хаалбыта. Маныаха былырыын шиномонтаж тэринэргэ санаммыт нэһилиэк дьаһалтата Евгенийи өйөөн, тустаах бырагырааманан 200-тэн тахса үп-харчы көрбүт. Бу үбүнэн кини анал оборудованиены атыылаһан, харааһыгар эбии сыһыары тутууну оҥорбут, манна көлүөһэ өрөмүөннүүргэ, уларытарга сөптөөх үнүстүрүмүөн барыта баар. Үлэбин саҥа дьыл саҕана саҕалаан, билигин дьон-сэргэ истиһэн, дьэ кэлэн эрэллэр диэн Евгений Ларионов санаатын үллэстэр. Нэһилиэккэ маннык өҥө баар буолбутун массыыналаах дьон бары да биһирииллэр, Эдэр предприниматель табылыннаҕына дьыалатын өссө кэҥэтэн, техника өрөмүөннүүр автосервис арынар былааннаах. Бэйэм техника сыһынааҕым быһыытынан тыын постоянно улахан массыына пардаабытым, хайаабыт буоламмын тыын техника тугун билэбин. Холобура бу станок баар, бу станок оттон дьон көрөн сүбүлэрэ буолуо. Көлүөһэни короче манна монтажтыгын, хайыгы прибукка, тоймай. Холобура оннук, оннук условияны тугун Буккаан баар, компрессор, тупунда кыратын тойун майым тойун дэримнэҕэ хайыыр көлөһө тугун үксүн бартан оҥоробун. Саас холура, саас күһүн перебукка кэмигэр ремонт кэлэ бара мир көлөһө адьанар. Онон холура бэйэбит нэһилиэктэр дэримнэбитигэр баар олох үчүгэй диһаныбын. Саҕаттан бастакы академик, наука доктора Владимир Ларионов бүгүн баара буоллар олунньу онус күнүгэр аҕуһун үс сааһын туолуо этэ. Маны сэргэ бу күн кини төрөөбүт улууһа Мэҥэ Хаҥалас төрүттэммит күнэ. Манан сиэттэрэн биллиилээх учуонай биир дойдулаахтара кини пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Итиэннэ биллэр-көстөр учуонай туһунан истиҥ тылынан ахтан-санаан аастылар. Санатар буоллахха, Владимир Ларионов 1970 сыллаахха Саха сиригэр техническэй хайысхалаах научнай чинчийэр институту тэрийсибитэ. Билигин бу институт хотугу сиргэ биир улахан наука кыһатынан биллэр. 1930 сыллаахха Мэҥэ уонна Архаа Хаҥалас улуустара холбоһоннор бу Мэҥэ Хаҥалас улууһа диэн тэриллибитэ. Быйыл тоҕуһун биир сыла буолар. Вот уонна ровно бу күҥҥэ биһи бу Саха сирин Биллиилээх учуонайа, биир дойдулаахпыт академик Владимир Петрович Ларионов төрөөбүт күнэ. Уһун кэмҥэ Владимир Петрович бу Саха сирин сайдыытыгар элбэх бэйэтин кылаатын киллэрбитэ. Ону учуоттаан биһи биир дойдулаахтар уонна Саха сирэ барыта үрдээҕин сүгүрүйэр, ытыктыыр, убаастыыр киһибит. Ааспыт кэм чахчытын история суругунан өйдөбүнньүктэрин илиигинэн тутан хабан сиһилии үөрэтиэххин сөп буолла. Национальнай архыып ааҕар саалалара арыллан билигин баҕалаахтар сылдьан эрэллэр. Ол гынан баран архыыпка үс күн иннинэ төлөпүөҥҥэ эрийэн эбэтэр электроннай почтанан суруттаран тиийиэххэ сөп. Маны тэҥэ ааҕар саалаҕа күн бастакы аҥаарыгар алта киһи, күнүс икки чаастан эмиэ соччо киһини киллэрэллэр. Архыып материалларын мааскалаах, бэрчээкэлээх уонна бахилалаах олорон көрөҕүн. Илиигэр уонтан элбэх докумуону уларсыбаттар. Төттөрү туттардахха анал сиргэ харайыллар. Төһө да маннык саҥа санитарнай быраабылалар олохтоммуттарын да иһин архыыпка сылдьыан баҕалаахтар уруккутааҕар аччаабат. Үксүн төрүччү уонна саха сирин историятын интэриэһиргииллэр. Дьоннор наһаа ыйыталаспыттара бу иннинэ хаһан аһыллаҕыт, хаһан аһыллаҕыт диэн. Онтон дьэ бу аһыллыбытыгар онно эрдэттэн хуруттарыы элбэх уже уочарат баар буолла быһыылаах көрдөхпүнэ. Ол гынан баран оттон дьоннор били урут саҕалаан испит төрүттэр төрүччүбүтүн холобурда хаамай били наадыйаллара. Онно кинигэ таһаарыа этибит дииллэр. Оннуттан атын гуманитарнай наукалар чинчийэр институт кинилэр биһиэхэ спиһэк түһэрбиттэрэ. Маннык-маннык дьоннор кэлэн үлэлиэхтэрэ диэн кинилэр эмиэ бэйэлэрин ол научнай үлэлэригэр туһаналлар. Алампа атын сүгэр Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолата быйыл төрүттэммитэ 120 сыла. Бу чэрчитинэн чинчийэр экспедициялар тэриллэн Анемподист Сафронов уонна сахалартан бастакы идэтийбит худуоһунньук Иван Попов олохторун, айар үлэлэрин оскуола үөрэнээччилэрэ сиһилии билсиэхтэрэ. Алтыс кылаас оҕолоро сааскы каникул кэмигэр Москва, Санкт-Петербург куораттарга Улуу дьоммут олорбут, үөрэммит, үлэлээбит сирдэринэн сылдьыахтара, чинчийэр үлэни ыытыахтара. Итиэннэ сэттис төгүлүн ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы форумҥа кыттыахтара. Эдэр кыраайы үөрэтээччилэр худуоһунньук суолунан бырайыагынан элбэх музейга сылдьаллара былааннанар. Уруһдьу суолунан проекка бу оҕолор Иван Васильевич булланна фотограф быһыытынан, художник быһыытынан, эмчит быһыытынан уонна краевед быһыытынан арыйан таһаарыахтаахтар. Холобура буланна Санкт-Петербурга баран баран кинилэр Эрмитажка сылдьан бу Попов копиялаан ылбыт хартыынатын оригиналын Леонардо да Винчи Мадонна Литта диэн хартыынатын дьиҥ харахтарынан көрөн кэлиэхтээхтэр. Бу Иван Васильевич Санкт-Петербурга кимҥэ Владимир Егорович Маковскай диэн профессорга үөрэммитэ. Ол Маковскай туһунан билэн, Маковскай үлэлэрин кытта билсэн кэлиэхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник харыстанар маасканы кэтэ сылдьын көрсүөххэ диэри.